Kamu pernah merasakan ini? Setiap batuk, tekanan naik membuat saraf kejepit terasa makin nyeri. Ternyata ada solusinya loh. Halo, perkenalkan saya Afifah dari Kebumen. Saya mengidap penyakit saraf kejepit. Kendala saya yaitu ketika saya batuk, saya itu tidak bisa batuk secara normal, melainkan ada rasa nyeri atau saraf kejepit saya itu kambuh. Tapi setelah terapi rutin di Nawasena, alhamdulillah ketika batuk saya sudah tidak merasakan sakit. Punya keluhan serupa? Silakan periksa di Terapi Nawasena Jogja.